Шьҭарнахыс Тҟәарчал ақалақь уаналало, харантәи иаразнак улаԥш иҵашәалоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ҳәа зынҩыло астела. Ари аҩыза аҳамҭа ссир ақалақь иазыҟазҵаз гәадуҭаа роуп. Ари араион ахадара амацара акәӡам, ара, нас, асиагьы аԥыхьагьы саԥхьан, абра исҳәеит, абра 10-ҩык, 13-ҩык аҷкәынцәа, абарҭ еицҿакны абри инраҳа, даргьы рызегьы, абас, алахәыла ҟарҵеит, иҳадгыланы, абри ишыжәбо еиԥш, гәык-ԥсыкала, нас, абас аӡәгьы мап, аӡәгьы акгьы иахимҳәаӡеит, дара рхатә ԥарақәа абас иалаҵаны, 100 000 мааҭ зҭаз дыҟоуп, доусы илшоз, игәы иаҭахыз абас еилаҵаны, абас еиԥш ацхыраара ҟарҵеит. Иахьа, иашаҵәҟьаны, схы иархәаны Гәдоуҭа араион иқәынхо ҳажәлар рыхьӡала ирыдысныҳәалоит иахьа Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа иқәынхо ҳажәлар, афырхацәа абра, иахьа иаланхо рықалақь ааныжьны ихымцаз абри сара зегь раԥхьаӡа иргыланы, ари игәахәара дууп, ҽаанбзиала инеиааит ҳажәлар Аԥсны иқәынхо рызегь, хәыҷыла дула зегьы, Гәдоуҭа араион иқәынхо ҳажәлар рыхьӡала зегьы ҽаанбзиала схы иархәаны абас ирыдысныҳәалар сҭахуп. Тҟәарчали Гәдоуҭеи ақалақь фырхацәа ҳәа рыхҵоижьҭеи иамшуп, иахьа ақалақь аҿы ҳара аныҳәа ду азгәаҳҭоит, шәара ҳашьцәа шәааины ҳадныҳәалара, ҳадтәалара, ҳалахәра ҳара гәадуроуп, пату ақәҳҵоит. Ҟазшьалагь, хаҵаралагь, гәыжәлалагь ус ҳаиԥшын Гәдоуҭааи ҳареи. 2008 шықәса цәыббра 27 рзы усҟан аҳәынҭқарра ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны, Гәдоуҭеи Тҟәарчали ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Иҵит 15 шықәса, ақалақь Тҟәарчал ари ахьӡ ҳаракы иаҵагыланы аицҳара иаҿуижьҭеи. Аха уажәраанӡа ари зырҵабыргуаз ҳәа амҩаду аҿықә аҿы акгьы гыламызт. Абар, аиааира аламҭалаз, зхатә стелла зықалақь иамоу Гәдоуҭаа изыԥшымыз аҵакы ӷәӷәа змоу аҳамҭа рзыҟарҵеит Тҟәарчалаа. Ҳахьӡ зҳәо ҳазмыргылеит ҳхала, шәара иааганы, шәфырхацәоуп, абри шәыхьӡ ҳәоит, шәықалақь ҳнарбоит ҳәаны иааганы иҳазшәыргылеит. Иҭоуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иааиуа аныҳәа, аиааира мшы шәагымзаат, ҽаанбзиала шәнеиаат. Ҳаибабара ҳара Гәдоуҭеи Тҟәарчали иҵуаз ҳаибашьра аԥхьагьы аиашьара мҩаԥаҳгон. Иҭоуп ҳәа расҳәоит, иахьа убри зхалазхоз абра ақалақь фырхаҵа ҳәа 15 шықәса рышьҭахь иҳанашьаз, Гәдоуҭа ақалақьи Тҟәарчал ақалақьи иахьа Гәдоуҭа игылоу астела еиԥшу ақалақь Тҟәарчал ҳамҭас иҳарҭеит. Иара ақалақь Гәдоуҭа асовет мчра ду анаҟазгьы араионқәа раԥхьа игылан. Иахьагьы ирыдысныҳәалоит убри азы аԥеиԥш бзиа. Иҭоуп ҳәа расҳәоит, еиҭах иагымзааит Аԥсынра. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ҳәа зынҩыло астела мызкы иалагӡаны иргылан, иара ауреи аҭбаареи, иара убас аҭеиҭыԥши рыла ухнахуеит. Шьҭарнахыс Тҟәарчалҟа имҩахыҵуа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа ранаҳәалоит. Анаҩс агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иацҵан Тҟәарчал араион ахадараҿы. Аҭыԥан араион ахада Исидор Дочиа дырԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи атәыла аиҳабыреи. Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахырҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы аиԥыларахь ааԥхьара рыман ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа зџьабаа рацәоу аҭыԥантәи аҳаҭыр зқәу ауаа. Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа идҵа инақәыршәаны урҭ агәаларшәагатә медалқәа ранашьан. Очень волнительно, большая честь. Такой день знаменательный. Надо присвоили, это что вы мне такой подарок сделали. Иахьа даара ныҳәа дууп. Иахьа амш ҳара ҳақалақь иоуит афырхаҵа ақалақь ҳәа. Убри нагӡаны иумазароуп. Нагӡаны захьӡуи? Убри иацу акәамаҵамақәа ныҟәугалароуп. Нас иахьа абри аҩыза еиҳараку аҳамҭа ансырҭа, сара иашаҵәҟьан сақәгәыӷӡомызт ари аҩыза. Избан, дасу иҳалшо ҟаҳҵалароуп, дасу иахәҭоу ҟаҳҵалароуп. Акызаҵәык аҳәара ҟасҵоит ҳажәлар рахь схы нарханы, иҵегь хәыҷык пату еиқәаҳҵо, бзиа ҳаибабо, алыҵшәа ҳауа, абас Анцәа ҳадныҳәалазаат. 16-ҩык Аԥсны иазааԥсахьоу тҟәарчалаа, аибашьцәа, арҵаҩцәа, аҳақьымцәа уҳәа Ахьӡ-аԥша аордени еиуеиԥшым амедалқәеи ранеишьеит Аслан Бжьаниа, ирыдиныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. От всей души хочу поздравить вас с этим праздником, с праздником, который мы отмечаем 30 сентября. Он, конечно же, окроплён огромным количеством крови, пота. Через всё это вы прошли, и лучше, чем кто-либо, знаете цену мира. Поэтому я хочу прежде всего пожелать всем нам мира, мирного неба над головой. Сложности, конечно же, есть. Вместе мы их будем преодолевать. В последнее время, как это мне представляется, у нас есть основания верить в то, что завтра будет лучше, чем сегодня. Я, как руководитель государства, уделяю, и моя команда в целом уделяет внимание восточным регионам, наиболее депрессивным регионам. И я думаю, что в обозримом будущем у нас сложится такая картина, когда и в экономическом плане, и в социально-экономическом отношении наши регионы будут уравнены. Агәырӷьаратә еиԥылара ашьҭахь Аԥсны анапхгареи Тҟәарчал иаҭааз Гәдоуҭантәи асасцәеи неиуеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ зҳәо абаҟа ашҟа. Абаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит, ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Иаҭааит убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Ашәҭқәа рышьҭаҵара ашьҭахь Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵоижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы еиҿкаан ахәылԥаз. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.